Bupati Barru. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marhaban ya Ramadan. Ramadan bulan keberkahan, bulan ampunan, dan bulan cinta dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pimpinan dan segenap karyawan-karyawati 77 Mar Mandiri mengucapkan selamat menunaikan ibadah puasa 1442 Hijriah. Mariki berbelanja kebutuhan pokok di 77 Mar Mandiri, Jalan Sultan Hasanuddin, Kota Barru. 77 Mar Mandiri, belanja murah dan nyaman setiap hari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marhaban ya Ramadan. Mari kita sambut Ramadan dengan sukacita. Sucikan hati agar berpuasa lebih bermakna. Semoga kemenangan dan hidayah kita dapatkan. Selamat ki menunaikan ibadah puasa Ramadan 1442 Hijriah. Saya Haji Jamarudin, Kepala Kantor Kementerian Agama Kabupaten Barru. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marhaban ya Ramadan, bulan yang penuh berkah, bulan yang disiapkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala begitu banyak pahala. Mari kita manfaatkan bulan yang mulia ini dengan membuka amal ibadah dan kita menabung lebih banyak supaya kita nanti nikmati di yaumil akhir. Selamat menunaikan ibadah puasa Ramadan 1442 Hijriah. Saya Husni Abbas, Kepala Seksi Bimbingan Masyarakat Islam, Kantor Kementerian Agama Kabupaten Barru. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marhaban ya Ramadan. Bulan Ramadan, bulan paling mulia dan penuh ampunan. Semoga segala amal ibadah yang kita laksanakan pada bulan Ramadan ini dilipatgandakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selamat menunaikan ibadah puasa Ramadan. Saya Samsudin, SIP, M.Si., Kepala Dinas Komunikasi, Informatika, dan Statistik Kabupaten Barru. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, saudara Iga Radio yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita kembali ke acara kita di Hikmah Ramadan, terkait mengenai fungsi sosial salat. Terlebih dahulu mungkin kami memohon maaf kepada para penonton di live chat di YouTube kami di Iga Radio, karena tadi tidak ada suaranya, ternyata ada sedikit kesalahan teknis. Jadi mohon maaf bagi para penonton yang tidak mendengarkan suara kami. Ya, saudara Iga Radio, kita kembali berdiskusi mengenai fungsi sosial salat. Ya, Ustaz. Sambil menunggu penelpon, mungkin kita bisa diskusi, Ustaz, mengenai Ya, silakan. fungsi sosial salat ini. Ya, karena terkadang banyak saudara-saudara kita yang muslim ini mengenai salat, biasa lihat terabaikan melaksanakan yang namanya salat. Misalkan ketika kita memasuki waktu salat, masih mengatakan sebentar, yarega jolo pi, cina pi, nasa cina pi, gangkanna labe wettue. Padahal monro miro diskusi pada-padanna olona ro pada engkani jokka lo masjid, tapi monro mupi ro ki sipaccerita. Iya. Jadi ini fungsi sosial salat, seharusnya dia semua pergi ke masjid, Ustaz. Iya. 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 Seluruh amal yang dilakukan itu berada pada wilayah faham. Iya. Ya, al-fahmu. Iya. Jadi seddi toro siddi bab ero dalam kitabnya Syekh Hasan Al-Banna itu, al-fahmu itu satu bab itu. Iya. Satu. Na iyaro pahangnge penting rian. Jadi engka, saya ingin coba gambarkan dulu tentang ada orang yang beramal, ya, iya, tapi degaga passingissengenna. Iya, iya. Ya, jadi amal tanpa ilmu itu adalah bentuk kedurhakaan kepada Allah. Iya, iya, iya. Ya. Nasaba iyaro Puang Allah Ta'ala napancaji, Puang Isa, "Allama bil qalam, allamal insana ma lam ya'lam." Sudah terang benderang. Kemudian Allah turunkan lagi kitab, ya. Iya. Yatlu alaihim ayati, ya yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikmah. Jadi ini sudah dikasih semua itu perangkat-perangkatnya. Tapi masih juga mau beramal tanpa ilmu. Iya. Jadi ilmu tanpa amal, apa, amal tanpa ilmu adalah bentuk kedurhakaan kepada Allah. Iya. Nah, kemudian yang kedua, kayak bicara lo paham baru masuk ke Iya, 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 iya. Kemudian yang kedua, ada orang yang beramal dan berilmu. Iya. Dia sudah beramal tapi dengan ilmu. Iya. Tapi makurang si tauna. Makurang si tauna. De' sigaga tauna, Puang. Iya. Asolangeng toma matu ri akhirat. Iya. Nah, karena begitu banyak orang ketika dia bicara tentang agama, bicara tentang Allah, tentang syariat, apa macam paui. Iya. Nah, amalan engka toma. Iya. Tapi makkasolang tomi. Iya. Nasaba makurang taui. Iya. Nah, olehnya itu pemahamannya itu adalah perkara iman memang. Iya, iya. Nasaba iyanaro al-imanu asasul amal. Iyaro teppe'e asas itarimana iya manenna amalae. Iya. Nah, jadi dasar utama seseorang itu dalam untuk meningkatkan derajat keimanannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, memang itu harus dengan amal. Iya. Tapi amal yang dilandasi atas dasar, ya, keimanan kepada Allah. Iya. Nah, olehnya itu, kalau begitu tadi pahamnya, manessani makkada ibicarai pada teppe'na, to de' paja nama teppe', tapi naissenni. Naissenni. Naissenni, iya. Naissenni. Kemudian kebaikan dan kemuliaan seseorang itu harus memang disertai dengan amal ilmu, iya, dan iman. Iya. Nah, sebab tania tu, bayangkan akkasolangenna itu tau aku pangissengeng simata i anu, iya, ritiwi lo ri agamae, pasti maegani tu matu maelo rubai yehe tatanan syariat, syara'a lakum min din, yang Allah syariatkan di dalam agama ini, elokni naubah. Iya. Contoh misalnya, bicaranna tayammum e. Jadi, ta bicaranna tayammum e. Iya. Makkada, mattayammum kalau orang itu dalam kondisi sakit atau dalam kondisi tidak bisa terkena air, lalu dia punya kewajiban untuk melaksanakan salat, maka disyariatkan kepada mereka untuk bertayamum. Nah, tapi narekko pakkaleng simata, na biasa napoda makkada, "Kega makanja, manengka tana, kenapa debu? Kega makanja debu e sibawa bedda pipae misalnya, ipake." Iya, iya, iya. Ero bedda ero mabau, mahalusu. Mahalusu, anu, pakanja uli, dan seterusnya. Iya. Lebih baik mattayamum pakai bedda daripada pakai debu. Debu, iya. Betul kan? Iya. Kan nasolangi ni, nasaba pangissengeng simata tania teppe. Iya. Padahal perkara iman itu perkara hadis, perkara dalil. Ya, engka apa, telepon apa? Iya, mungkin ada penelpon. Aku ni riolo cilapi. Iya. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Iga tu mai? Ya, Syarifuddin Balu-Balu. Oh iya, Syarifuddin di Balu-Balu. Oh, iya. Syarifuddin. Iya, aga tu mai Pak Syarifuddin? Kero eloku kutana wasenro. Iya, iya. Masalah wettu ya. Iya. Masalah wettunna sempajangnge. Iya, iya, iya. Masalah wettunna sempajangnge. Biasa ro kalau suroi makna sempajang dari ceritanya. Poloro ya gadi makkedai matina pi malampe ko wettunna. Iya. Wedding maka pura kada namude kaya najama, de' tu najama, lo pa monro mi tudang. Iya, iya. Nah, menurut seddi pura engkalinga ro makkeda harus tepat pada waktunya. Iya. De' maga jama. Iya. Iya, iya miro waktu tana kada wedding maka makkuro kada tette 2 biaga jamai. Iya. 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 Kuassuruang ita ku bola e makkeda. Makkeda mi jolo. Malampe, iya jolo, malampe mo wettunna itu. Angke makkara. Iya. Iya. Kada wedding makkuro atau wettu gitu. Iya, iya, iya. Iya, iya miro Pak Kutanadi. Iya. Iya. Iya, makasih banyak. Jadi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, pada ni nak iyaro rampe. Iya, iya. Terkadang makkeda mi tau jolo, jolo. Iya, iya, iya. Jadi, aggurungeng to sitongenna wae kiri di yamaneng. Makkumaneng ro seddi tau e, bahwa terlalu banyak hal-hal yang melalaikan kita. Iya. Terlalu banyak yang membuat kita lalai. Kesenangan kita terhadap hal-hal yang sifatnya sementara, pada HP we, Facebook e, Twitter e, Instagram e, dan seterusnya. Yang sebenarnya pada dasarnya wedding mai iselei yolo, nappa ilisui pemeng to. Pada tommi sibuk. De' ma, apalagi yang seperti itu. Ero makkedaki wedding-weddinna ro, ya, tergantung pole ki ridi. Nasaba kutoni ro irita makkeda iya rajang mittoi garo perintae atau de'. Iya. Ya. Jadi kita memang mengutamakan itu, ya. Jadi narekko iya rajangi ero yasengnge parenta assurong, iya, pasti itu diutamakan daripada yang lainnya. Iya. Ya, makkiro. Jadi kumiro ceritana. Jadi narekko eloki lolongengngi ero yang kemuliaannya, kebaikannya, iya, pole ki pahangnge, lisuni, iya, denre ki pahangnge, makkeda kumu iya rajang mito ero parentae, iya, degaga tu halangengki untuk laksanakangngi, nasaba iyaro. Kemudian perkara malampe wettunna, degaga missengngi wettue, Iya. Degaga missengngi wettue. Taroni siddi ucarita, siddi peristiwa Jumat laloe, di, Iya. Wettukku waseng lao Masjid Kurir Langit. Iya. Jadi, lokkana ri parkir makkeda de'na gaga, pana iya to makkatobba iyaro wettu ero, 6 hari yang lalu. Pana, Iya. Ya, 6 hari yang lalu. Sebelum Ramadan. Sebelum Ramadan ini, ya, 6, 7 hari yang lalu. Ya. Jadi, no, na, jadi de'pa wakka ajeku, tappa engka ero anana ero tappa leppo ajeku kan. Iya. Weh, tena ujaji makkatobba. Iya. Jadi, padahal antara masjid dengan anu, naki masigi e na, yolona na, iya, masigi e, addengengnge engkami simeter lebbi pole masigi. Masigi, pole motoro, iya, ya, apa nappaki parkir anu na. Nappa ka elo maka ajeku tappa, ternyata Allah memang tidak menghendaki saya untuk khotbah Jumat dia itu. Iya. Pertama, nak rumah sakit, rumah sakit Padongko, di puskesmas Padongko. Iya. Jadi kuni riala guru makkada, narekko engka mittoma wettutta, masagena mittoma wettutta, ya, anu, pana iyaro wettue de irissengngi. Iya. Akeloki marajangi yasengngi parenta. Ya raja mitto ya parenta pasti makkuro. Aku makkadaki wedding-weddinna, ya wedding sa, tapi tergantung perkara-perkara yang sifatnya pahangngi. Aku eloki kemuliaanna, eloki adecengenna, eloki anunna, pasti iya rajana. Nasaba de risseng wettutta irattemui garo matu 1 jam, 2 jam ke depan itu. Iya. Allah punya rahasia itu, ya. Iya. Makkiro kapang. Ya. Iya. Ya, makkiro kapang, Pak. Jadi narekko narapi mitta wettue na weddingngi talaksanakan. Laksanakan ni, kena missengi. Tappa monroki tuda-tuda dengnge, nappa mapolo dengnge. Ya. Jadi akko kami to wettu, ya, dilaksanakan ni, iyaro sumpajatta. Jadi aja tacapa-capai. Yasengnge laksanakan, yasengnge sumpajangnge. Iya. Nasaba mega metto ita, Ustaz, terkadang ri pallaungetta saking nacapa-capana, biasa tu ita-ita ko, apa idi masahoro tu, seddie kampongnge kue, terkait mengenai botting, masahoro ita iyaro bottingnge, tette 10.15 nallau akad nikah. Gangkanna labe wettu sumpajang loro, sibuk maneng tau mappatala. Labe ni wettu sumpajanna. Ya, jadi namu sumpajanna nasoloro maneng to ku bottingnge. Iya. Iya, saudara Riga Radio yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, mungkin masih ada yang ingin bertanya ataupun menelpon langsung di 08114488211, yaregga bertanya di live chat di YouTube kami di Iga Radio. Ya, saudara Iga Radio. Ya, Ustaz, iyaro na ero terkait mengenai fungsi sosial salat. Kita kembali diskusi. Terkadang tu ita ri pallaungetta kan engka tau mappikir makkeda iyaro sumpajakku, antara iya mi silefuangnge. Jadi terkadang itu fungsi sosial salat de rekeng na manu siloi padanna rupa tau. Nasaba nanggap makkeda iyaro sumpajangnge antara iya mi siloi fuangnge. Mega tu ita ri pallaungetta makkeda, loka masiji assumpajang, tapi itu hubungannya ke sesama, de rekeng na manu, Pak, iyamiro loka masiji massumpajang, pura matu, medde'ni. Jadi seperti itu. Jadi fungsi sosial salat ini biasa tappa de igaga rekeng ko makkiro, Pak, na nanggap makkeda, alena mi. Selesai kewajiban. Iya, selesai kewajiban, ya. Oke, makkumiro, Ustaz. Iya. Jadi, ya, Sebenarnya kuni rolo lisu siki pahang itu. Iya. Aga mitto mana pahang. Jadi tungke-tungke iya tu napaddupai siddi tau, iya tu, iya to naro napahang. Iya. Jadi de' to naweddikki maccacca ri tujunna ro. Iya. Nasaba naulle kapang toro engka gurunna. Iya. Nasaba pahangnge kuro, tapi makkui jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro yasengnge pakkasiwiang, iya manenna pakkasiwiangnge, ya, ipahami topa tu syarat-syaratna. Iya. Ya, engka maneng makkisara maneng syarat parellunna dan seterusnya. Nah, pada toni ri denre rampeki yolo, nanna biasa denreki waggolla, makkeda engka tu rokonna, engka tu sunna'na, iya, engka tu rusaengngi dan seterusnya, dan seterusnya. Nah, kegi ulle misseng iyaro? Iya. Kan yaggurui pi. Nah, kegaki magguru, kan ri padatta rupa tau. Nah, jadi segala ibadah itu pasti berdampak sosial. Iya. Nasaba de' mulle misseng, de' na madeceng sempajammu narekko de' mupugau'i, iya, sosialnya. Sama tu di antaranya yakkutanappi, to? Iya. Yaddiskusikappi. Magi na irissengngi makkeda itarimani sempajakku? Nasaba, iya, na terpenuhini, maddupani sara essana. Magi rissengngi makkeda sahni ya sempajakku? Nasaba maddupani sara essana. Iya, iya, iya. Kega irisseng, engka aturanna, engka anunna. Nah, jadi narekko de' iyaro de' paroni ripahangi makkeda kega tu yasengngi sara essa, kega ro sara gau'na ro yasengngi sempajang, mappammulani makkutana-kutana. Iya. Berarti engka tu pakkasiwiang de' nasah, tapi itarima. Iya, iya. Kega ro? Iya. Pakkasiwianna to maggurue. Oh, iya, iya. Kan? De' nasah. De' nasah. De' nasah sempajang nasaba de'pa nasekke sara essana, tapi tadi naggurui. Iya, iya, iya. Itarima. Nah, jadi olehnya itu, de'na weddikki ibongoriwi iye riasengnge sara. Jadi, iya, tuli engkaki magguru, magguru. Kegani, magani, magani, kanja. Iya. Insya Allah, napaddupa tu Puang Allah Ta'ala makkeda, tongenni iro pugau ero de'pa nasah, no? Tapi natarima Puangnge. Ayo nasaba tali yaggurui. Nah, olehnya itu jamaah yang dirahmati Allah, Bapak Ibu, jadi aja laloki engka de' tamagguru ri lalenna iya perkara-perkara ini. Iya. Makkiro, Ustaz, jadi. Iya. Iya, saudara-saudara yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, terkait mengenai ero fungsi-fungsi salat e, saudara-saudara, siapa tahu engka tu maipa elo takkutanang, live chat di YouTube kami, yaregga eloki mattelepon ataupun bisa bertanya pesan lewat WA. Kalau masiri-siriki mattelepon, masiri-siriki, majai gaukita, tasedding, takiring bawanni ku nomor 08114488211. Insya Allah kami akan membaca pesan para pendengar Iga Radio. Iya. Ya, sambil menunggu juga penelpon, yaitu nak ya sampai Ustaz makkeda iyaro filosofina salat e. Andekeng napaham toi iyaro sininna laksanakan yasengnge sempajangnge, pasti fungsi sosialnya itu liwe anunna, nasaba nakko makkedaki onna e berdiri atau tettong nasaba lempu, nasaba lempu, maka semua orang yang melaksanakan salat berperilaku jujur, aman nih. Aman. Iya. Iya, iya. Ada penelpon? Iya. Iya. Iya, halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, iga tu mai? Iya, Milawati pole Tanjung Butung. Milawati pole Tanjung Butung. Ka makkutana ka, Ustaz. Iya. Iya, silakan, silakan. Ero tentang mappasijama sempajang, umpamana ko de' isempa massempajang loro. Iya. Na assara pi melo iyala, pekkugaro ceritana? Iya. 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 Iyalai ga yo lorona atau assara'na? Iya, iyamiro pakkutanaku, Pak Ustaz. Oh, iya. Iya. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Mungkin bisa langsung dijawab, Ustaz. Ya, alhamdulillah. Jadi, iya bicaranna engka dua perkara. Pertama, weddikki majjama, weddikki makkasra to. Ya, aku jama kasra dan seterusnya. Jadi, dua perkara yang berbeda, tapi engka toma pasigabungi dua iye he. Iya. Nah, tetapi ini kan namanya salat safar, ya. Salat dalam perjalanan. Iyaro yasengngi perjalanan, engka ketentuanna. Jadi, mengka maneng tu makketentuan maneng tu iyaro ya sara'e. Kuniro denre makkedaki, iya manenna tu appakasiwiang ipakangka engka maneng tu sara'na. Iyapa naweddikki majjama kasar, aku memenuhi syarat-syarat ketentuanna. Nah, iya. Kemudian ini salat safar namanya. Tapi engka toro biasa terjadi narekko hujan deras dan seterusnya, ada kayak ada musibah ya, wedding karena ada nilai ketakutan, kero wedding toma napalokka toma ero agamata, wedding ijama. Jadi ketentuan salat ini kan kalau yang namanya dijama, ero yaseng ijama, namanya sajama, ipasipulung. Jadi dua waktu salat dikerjakan dalam satu waktu salat. Yaitu itiwi'ni kepada misalnya loroe sibawa assarae, itiwi, aku itiwi ro assarae, itiwi ri loroe, takdim, ya. Iya. Ya. Namanya, jadi, tapi narekko loroe itiwi lo assarae, takhir asenna. Jadi masalahnya ini, makkeda pakkutanana, narekko itiwi ro ri assarae, jadi jamaah takhir misalnya ta, jamaah takhir. Jaro ku makkedaki jama, berarti kan loro patanrakang. Assara patanrakang. Narekko ijama mi simata, berarti ijamai loroe patanrakang, ijama toi, ipugau enta, ipaddupai loroe patanrakang, ipaddupa toi assarae patanrakang. Jadi aruwa rakanna yaseng itu jama. Apa aku namanya diqasar, yaitu yang dimaksud dengan qasar adalah bagi dua miro wettunna, loro patanrakang iyalai duanrakang. Nah, gitu. Itu qasar namanya. Nah, jadi weddikki misalnya massempajang loroki. Natappa elo toni taraka, naikira-kira makkeda ulle massempajang loroe. Nah, bisa dikasar, dikasar duanrakang mi yala, nappaki jokka. Itu kan qasar namanya. Jadi qasar. Jadi qasar itu diringkas namanya. Jadi salat yang diringkas. Engka to mappasipulungi jamak qasar. Yaitu nalani duanrakang loro, nala toi duanrakang assara. Napasipulungi jamak qasar namanya. Nah, jadi pakkutanana denre misalnya, makkugi narekko wala ri assarae, dua pendapat. Kumeniro matu, iyane. Engka pendapat makkada, maddiolo tommi loroe. Maddiolo tommi assarae. Monri, mari monri tommi assarae, nasaba dewa dipasimaju. Engka to pendapat makkada, tette'ki massempajang assara riolo, nasaba iyaro loroe maccoe mani. Anu maccoe de nengka nariolo, monriwi. Jadi, dua-dua ini dalam timbangan fikih sahih, wedding yaccoeri maneng, engka maneng madasarna. Jadi, aja'na taniko yang jelas massempajakki. Kege-kege taulle katenningi, narekko talai pendapat pertama misalnya, yolo to mi loroe, moni sempajang assara, jadi tette'ki malaki loro yolo nappa assara, wedding toma. Tapi keloki malai assara yolo nasaba wettu assara, sempajang assara ni riolo, nappaki mappakeccoe loroe, wedding toma. Kero, pole ri asagenangenna wettutta to. Jadi misalnya, ku ri lalenna mopa perjalanatta, ri lalenna perjalanatta mopa, jamak kasarki, yaitu duan-dua. Yalani duanrakang loro, yala toni duanrakang assara. Ya, jadi, sara gau'naro, purani kama untuk massempajang, tettongenni dua rakang, misalnya kalau ri wettunna assara eki ro yalai mekkada misalnya eloki malai assara ki yolo, ya, manniani majjama kasar ki to, dua rakang assara. Yala dua rakang pura yero mabbere sellenni, kamani pemeng. Nah, nappa tettong yala loro, dua rakang. Nah, pura ero selesai ni. Iya. Pada ro gaukenna pada mui sempajang biasa e. Kero, iya, iya. Ka takbiratul ihramna, ya, takabbereki, mabbaca doa iftitahki, surat Al-Fatihah, malaki pangngumpu, seterusnya. Pada sempajang pasayang. Makkero kapang kafiana ro. Terima kasih. Kumiro kapang wedding anu. Iya. Iya. Ya, itulah tadi, Ibu Milawati, jawaban dari Pak Ustadz terkait mengenai yang ditanyakan. Ya, saudara Riga Radio yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana pun Anda berada, narekko engka mupa elo makkutana di live chat ga, yarega ku WhatsApp e, yarega menelpon langsung di 08114488211. Ya, sambil kita menunggu penelpon atau pendengar Iga Radio yang bertanya, Ustaz, ya, kita kembali mengenai filosofi salat yang disampaikan tadi bahwa tettong, artinya lempu. Lempu. Ya, iyanahe narekko nafigau itu yasengnge lempu, maka, oh iya, engka ita penelpon si. Ya, halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, iga tu mai? Tawakkal di Kesi. Oh, Tawakkal di Kesi. Iya. Iya. Ya, lo ketenangi Pak Ustaz, ya. Iya. Iya. Di keluarga, ya, pribadi kurekeng. Iya. Iyaro umpama lo nai biasa. Ko tana nawajiri ni aga massumpajanna. Biasa si, itu ko massumpajang. Tapi mangini ni tuli suro-suroi. Iya. Iya. Na, okko tommi ro anunna. Mamatu-matu mi. Iya, matu-matu mi. Malewe ni, de nakkeda biasa ki tellu katu naseng makkeda yakko maloppo ni na dini-dini lepparang, tapi battuani aga na, umpama lo ni maloppo ni na idi. Tona nanti sedikit-sedikit Pak, kakalana naka najijuja. Iya. Ko iyani. Iya. Dewani massasa umpama. Iya. Iyaro, iya, di tanggungatta di tomatoae. Tetteki karo madosa. Ko makkaki ai. Protone lo wara, wara. Protoni ta sura. Malewa tona usura, usura, sura na de melo mani ko tomani haria. Iya. Iya. Apa kata iyaro di tomatoa tetteki madosa ro. Iya. Mero ko tanang. Iya. Iya. Iya, terima kasih banyak. Iya, sama-sama. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Iya, mungkin di langsung jauh, Ustaz, makkeda iyaro naeng kana seng anakna, malewe ni nasuro, makkeda lo massumpajang, Nak. Iya. Ya, ero anakna makkeda jolo-jolo, nasaba naluro kapang sibuk imang HP, maggame, apa makkukkuang anana ipa, Ustaz, itae. Iya. HP-na mi, HP-na na jogja, na jogja. Iya. Megangi wettunna HP-na na jogja, na jogja, isuro lo massumpajang ko bapakna, makkedami jolo. Iya. Iyaro bapakna nasedding, napahangi terus biasa, nolle dong kana keda, yakko malopponi weddinni tu mupeppe, musuro massumpajang, tapi mato toni sedding mappangewang amme, apa maloppo toni, Ustaz. Iya. Naewaki. Naewani naseng. Iya. Iya. Keda madosa ka garo naseng ko purani upedanna. Iya, maksudnya pasrah mami naikeng makkeda, pura tonna sepedang. Iya. Pertama, jonroki sabbara e. Iya. Ero denre de filosofi jonroki sabbara e. Iya. Nah, kemudian yang kedua, ero ipahangi ri makkeda tania mitto tu idi rubai siddie tau. Tania to mitto tu idi rubai siddie tau. Mauni maga carata, mauni maga ero anutta, usahata, narekko de'pa ro napasiruntu Puang Allah Ta'ala iyero ri harapangnge, de'pa nanu. Jadi aja nangkaki, jadi de'na weddikki makkeda massuromi simata, na de' tamaddarari ro ri Puang Allahu Ta'ala millau. Iya. Jadi, iyanaro makkedaki usaha dan doa. Iya. Jadi, aja tapatturennu millau doangngi anakta, tapi taparingngerangi toi. Iya. Saba iyanatu, iyaro iparingngerangi bentuk perhatian kita kepada anak. Terasa to mato-mato. Ku de'na yesso, pasti baja sangadia pasti maringngerang makkeda, "Awwe, kasi batena tomatoakku, elo padecengi na iya mittoma rumakku he." Iya. Nah, kiro. Jadi pasti itu yang akan teringat. Sijak-jakna siddi anak, sibandel-bandelna siddi anak, sibetta-bettana siddi anak, narekko tale riarengngi ada-ada hikmah, Iya. Mamadeceng, nangka tonaro, nangka tona matu ro parillo doatta natarima Puang Allah Ta'ala, lao madeceng itu ananae. Iya. Jadi, de'na weddikki mappettu rennu, aja nairita, eloki mita salona, eloki instan, eloki pada makkeda ibolo nama sawena, Sawe, iya. De'na makkuro, de'na makkuro riasengngi pendidikan. De'na makkumanaki. Nolle kapang makkutomi ro riolo kapang Pak Tawakal to. Sama biasa mattomi ki anak muda. Iya. Jadi, kuniro iriasakeng makkeda mawatang metto pale mancaji tomatoa. Ya, kutoniro anunna idi tomatoae makkeda isadari aleta makkeda, gaukku ni jadi nappitakka Puang Allah Ta'ala, iya makkuka riolo he. Iya, iya. Jadi wedding jaji gauta mittomi nappitaki Puang Allah Ta'ala. Na iya tonaro itobari. Makkeda to. Jadi makanya, narekko eloki malillo doang ri Puang Allah Ta'ala, maddioloki toba. Iya. Nasaba tobaki riolo, astagfirullahaladzim ya Puang, kasihan. Iya. Nappaki marillau ri Puang Allah Ta'ala makkeda, oh iya, iya. Jadi de'na weddikki mappettu rennu. Iya. Narekko akko loki biarkan anakta, madosaki sapa, na tanggung jawabta mopa. Iya. Pokoknya jadi de'na weddikki. Tette irekeng iyaro tanggung jawabta. Iya. Iya. Moni maga, iya. Olehnya itu, de'na weddikki mappettu rennu. Iya. La ta'yasu min rahmatillah, aja lalo mappettu rennu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Wa la ta'yasu min rauhillah, dan jangan berputus asa terhadap pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba to mappettu rennu itu sifat akaperekeng itu ri lalenna Quran. Jadi, kalau kita mau kufur terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala, appettu rennu ni. Iya. Nah, sementara Puang Allah Ta'ala naccaki, "Wa la ta'yasu min rahmatillah." Aja lalo mappettu rennuki lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Bettuanna, tuli engkaki marillau maddeppe-deppe lao ri Puang Allahu Ta'ala, "We Puang, kasi tauba anakku, atikna anakku, anuku," dan seterusnya. Engkana matu doata itarima, madeceng itu, insyaallah. Iya. Nasaba tania metto idi, tania metto ada-adatta, iyaro idi makkesara'mi, ya, mappigau sara'mi. Iya tonaro matu narengngerang anak makkeda, "We, kasi batena tomatoakku ro pangajarika, batena kasi paringngeranga, batena kasi podangnga ada-ada madeceng, batena kasi ro meloka mita, melo mitaka madeceng." Iya. Iya tomani makkuhe. Jadi, iya tonaro matu nabangun karakter itu ke anak-anaknya dan cucu anunya nanti ke depan, Iya. Insyaallah. Jadi, ero matu, iya maneng ro matu ibicara ero ki anakta ro mancaji parillo doang lao ri anakta. Mancaji madeceng toni matu idi ri akhirat matu. Iya. Deceng maneng ero. Jadi, kebandelan anak-anak itu bisa menjadi tabungan kebaikan ke akhirat. Iya, iya, iya. Nasaba, iyaro denre pahangnge makkeda, oh, iya nah, nappitakka Puang Allah Ta'ala, gaukku biasa iya he. Iya. Itobarini. Kemudian, marillau, aja muna ipodangngi anakta makkeda, iya makkuto matu biasa wade. Buka kartu namanya tuh. Iya. Nah, sementara yang namanya aib-aib itu perlu tetap ditutupi. Tapi iya miro mancaji pahang, bisa atitta ro, ipulisa ri laleng atitta itu. Narekko rite maja makkeda, pikkiriki riolo makkeda, riolo maga mittoki. Iya. Iyana napitaki Puang Allah Ta'ala makkuki riolo. Ya, jadi makkero, Masya Allah. Iya. Iya, saudagar radio, jadi onna ero napalettureki, ya, tette'i mantaji tanggung jawabta ero anakta, amuni reke bettai mage. Ya, kemudian aja tappettu rennu, pokoknya tapangajari ni pangajari. Iya. Tetap marillo doang. Ya, yang kedua tetap marillo doang. Usaha dan doa. Usaha dan doa. Iya. Iya. Ya, saudagar radio yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, engka ta penelpon mattama sih. Iya. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, iga tu mai? Ustaz. Waalaikumsalam. Saya rindu suaranya Ustaz Ruslan ini. Alhamdulillah. Salam rindu dari Makassar ini. Weh, dari Makassar. Pak Muharaji Muharram. Iya, Ustaz, ya. Ali Muharram. Iya, iya, terima kasih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Saya kemarin ikut melayat di apa tuh ya, keluarga kita yang di atas itu. Oh, yang kena tembak. Kena tembakan itu. Iya, iya. Lettu mani ka majjuma ko Maros, kuangngeraka kenapa saya tidak singgah silaturahmi di Iga ini. Saya anu, tabe, minal aidin wal faizin. Ya, apa ya? Marhaban ya Ramadan. Iya. Marhaban ya Karim. Iya. Saya atas nama keluarga besar, baik pribadi maupun institusi, saya memberi apresiasi kehadiran Iga FM, kemudian mengambil bagian, dan mudah-mudahan keluarga kerukunan daerah Barru juga ikut berpartisipasi, dan saya menjadi keluarga besar Iga FM menyampaikan selamat menunaikan ibadah puasa. Amin. Insya Allah, mudah-mudahan kehadiran bulan suci Ramadan ini tahun 1442 memamari padang kaki pada siama-siamasei. Amin. Iya. Dalam kondisi sekalipun COVID, iya, tapi insya Allah tidak mengurangi ibadah kepada kita. Salam hormat ke Ustaz. Iya, terima kasih. Iga FM ini. Iya, saya terakhir, iya, salam untuk semuanya, para pendengar yang budiman di mana pun berada. Iya. Hari kelima, alhamdulillah, mudah-mudahan barakah dan insya Allah kita yakin hari puasa selanjutnya pasti lebih baik, lebih afdal daripada puasa-puasa sebelumnya. Iya. Dan tabe Iga, saya mohon nanti ada kesempatan bergabung meliput acaranya musyawarah besar kerukunan keluarga daerah Barru. Iya. Iya, iya. Yang insya Allah itu dijadwal dan sampai hari ini belum ada perubahan, tanggal 22 Mei. 22 Mei. 22 Mei di Makassar, Mubes sekaligus halal bihalal. Insya Allah gurutta Farid Wajidi memberi tausiahnya. Iya. Pada tanggal 23 itu kita turun ke Barru silaturahmi dan Pak Bupati sudah menyatakan kesediaan menerima. Iya. Karena insya Allah maddeppu-deppu matero Berruta. Iya. Kita tunda ke tanggal 23 karena ada petunjuk pemerintah dilarang mudik dulu pada waktu tertentu. Iya. Tapi ini mohon maaf bukan pertanyaan karena saya Iya, baik. hanya Iya. Saya memang mencari-mencari kapan bisa masuk ini. Alhamdulillah. Salam sehat nih, Ustaz. Terima kasih, terima kasih. Sukses. Alhamdulillah. Untuk Iga FM. Iya. Alhamdulillah, ya, terima kasih. Apa tanggung jawabku untuk Iga FM biar sukses terus? Nanti, iya, nanti disampaikan, Ustaz. Nanti. Baik. Salam sama pimpinan dan seluruh kru. Iya. Iya. Salam. Iya. Baik, terima kasih. Kasih. Iya. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Iyana ya Pak Ali Muharram, ya. Doktor Ali Muharram. Iya. Ternyata pole ke wenni ku mite ke seret-seret tera tertembak e. Iya. Ya, saudara radio yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, tenre seddingi wettutta e engkani menunjukkan pukul 11 lewat, engkani sijang sibawa manekki maringkalinga di Iga Radio telah memberikan hikmah Ramadan kepada saudagar Iga Radio di mana pun Anda berada, iyaro engkai maringkalinga mungkin engkai sementara ri panru-panrunna, iyarega engkai ri bolana, leo-leo maringkalinga. Ya, selamat menunaikan ibadah puasa. Ya, saudagar Iga Radio, maraja dampeng, kalau engka onna e telpotta de isempa yakka, atau engka pertanyaanta de isempa jawab, nasaba berhubung wettue sudah menunjukkan pukul 11. Sebelum kapang itu, Ustaz, mungkin ada pesan yang ingin disampaikan sebelum kita menutup acara Hikmah Ramadan kita pada siang hari ini. Iya, baik. Alhamdulillah, jadi Bapak Ibu yang dirahmati Allah, saudagar Iga yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iya manenna tu pakkasiwiyangnge engka maneng syaratna. Ya, jadi terpenuhinya syaratnya inilah yang perlu irisi iyalai pusara makkeda makkugi mitero carata untuk missengngi. Jadi aja tappaterunnu untuk senantiasa belajar dan belajar, ya. Tamagguruki, magguruki. Kemudian yang kedua, bahwa kita sebagai makhluk sosial, ya, tidak boleh kita melepas diri terhadap perkara-perkara yang sifatnya yang ada di lingkungan kita. Nasaba itulah pendidikan, itulah dakwah, itulah amal saleh. Ya. Tidaklah seorang berbuat amal saleh kecuali ia menjalankan fungsi sosialnya, kan, ya, kero. Iya. Nah, jadi de' gaga tu amala'ta narekko de' gaga amal, kegiatan sosialta, tidak ada kepedulian sosial kita. Nah, de' nawedding itahang, iyala anu itu makkada iko-iko tona. Iya. Nah, kan tidak boleh begitu. Jadi ada selalu sebuah keinginan kita untuk berpartisipasi di dalam kegiatan sosial untuk memberikan sebuah perubahan, perbaikan, ya. Karena semoga dengan ide-ide kita, dengan karya-karya kita, itu akan mendatangkan kemaslahatan yang lebih baik. Kan kita menginginkan menjadi manusia yang terbaik di hadapan Allah dan juga makhluknya. Ya, khairukum anfa'u linnas. Sebaik-baik kamu adalah orang yang memberi anfa', yang memberi kemanfaatan, yang memberi kemaslahatan hidup kepada orang lain. Sehingga fungsi sosial ini tidak terlepas daripada fungsi-fungsi yang ibadah yang pada umumnya. Olehnya itu, satu hal lagi, bahwa bersosial itu bermakna beribadah. Ya, jadi seorang yang beribadah pasti ia melaksanakan kegiatan-kegiatan sosial. Saya pikir sekian demikian, mudah-mudahan Allah meridai kita. Hadanallahu wa iyyakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, sebelum kita menutup acara kita pada siang hari ini, saudara Iga Radio yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, perlu kami sampaikan bahwa insya Allah besok Hikmah Ramadan, di 6 Ramadan kita akan tetap hadir, dan kami sampaikan bahwa tema besok dalam Hikmah Ramadan yakni fungsi sosial puasa. Jadi besok fungsi sosial puasa. Jadi ingat, tetap ki besok hadir pada pukul 10. Jangan lupa kemudian like, share, and subscribe channel kami di Iga Radio. Kemudian perlu kami sampaikan bahwa acara kami ini didukung oleh Kementerian Agama Kabupaten Barru, kemudian Humas, Dinas Komunikasi Informatika dan Statistik Pemerintah Kabupaten Barru, dan 77 Mar Mandiri, belanja murah dan nyaman. Iya, saudara Iga Radio yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, marilah kita menutup acara kita pada siang hari ini dengan mengucapkan kalimat Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.